Yang main mah enak banget, jalan-jalan, pada makan, pada berenang. Gua tetep aja ini suruh nyabutin rumput, rumput panjang, orang bawa aja ke tukang cukur, kan enak. Nah gua di sini jadi gua yang suruh mungutin, lagi masih panjang-panjang banget tadi ini rumput. Ngapain lain tidak? Bang. Aduh, ini lagi sentimen aja, gua nyenggol aja makin ditusuk. Susah banget jadi orang susah begini. Aduh, begini nasib. Aduh, jadi bujangan. Kagak ada. Apa sih lu? Lu gua ajak ke villa, rajin amat lu cari mukanya sama gua. Cari muka emang muka gua hilang. Aduh, nusuk lagi aja. Itu punduri, bego lu sinian. Itu sentimen banget ya. Gua pengen ngopi. Ya, ngopi tinggal ngopi aja, Jul. Ngopi. Begini nggak apa gua kan kalau bawa lu kan gua bikinin gua kopi. Lu masuk lu ngajak gua jadi jongos. Sekarang ini. Iya. Lu kan kagak pernah ke Bogor. Ini gua ajak ke Bogor ke villa. Laila Parung juga kabupatennya lu Bogor. Lu kagak dingin sedingin ini tuh. Lu pakai begini, ini baju gua nih, siapa yang suruh pakai lu? Ya, lu enak banget ya, mentang-mentang orang susah main keplak-keplak aja ya. Mana bikinin gua kopi? Pegangin. Lah songong amat ini gua disuruh megang beginian. Kali-kali muka lu nongkrong. Pik, lu mah udah gua gaji, gua ajak jalan-jalan. Pik. Lama banget am kalau suruh-suruh gua mau ampun sama Pik mah. Nih, ah bawel banget lu. Udah nyuruh aja lu ah nih. Itu kagak pakai nampan baunya. Lah emang lu presiden apa? Bocor tuh jangan deket-deket sama kopi, mancet ludah lu. Sentimen banget. Ini. Kopi. Kopi. Emang apaan? Kopi sindang ini mah. Apaan sindang? Kopinya sesendok air sedianggang. Buat lu kayak muka lu dong. Muka lu penuh, hidung lu penuh tuh. Nongkrong. Lu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lu bikin kopi apa bikin es teh manis sih? Lah, kopi lu tadi minta kopi. Kopinya dingin banget. Dia namanya juga di puncak dingin. Oh, jadi semua dingin. Dingin ah, lu mah ada-ada aja. Aduh, mana kopi mulu muka gua. Basah ya. Nih, lu cobain nih. Bekas mulut lu. Wah, bekas mulut gua juga kapan? Ah, itu lemes lagi rumputnya tuh. Oh, Pik, bisa dingin begini ya, Pik ya. Ini aja protes aja lu dari tadi. Pak. Ya. Ya, temen lu. Hah? Ini yang ngurusin villa. Dia mah bisa ngurusin villa, kagak bisa ngurusin badan. Lo lihat aja, Bang. Kayak gelonggongan dia, sapi. Iya, kayak babi air. Ini saya tadi nyariin air ya. Heeh. Heeh. Udah ada. Tadi saya udah pakai air yang di samping TV. Astagfirullahaladzim. Emang apa? Oh, beda itu. Emang apa? Udah 2 tahun yang di situ. 2 tahun. 2 tahun. Udah 2 tahun masih kuat. Dari tadi lu berak-berak. Orang mah jangan dibilangin. Sian temennya udah. Biarin biar dia berak-berak, mencret aja lu. Syukur. Ini gua kemarin nih. Orang-orang enak pada senang-senang, gua disuruh bikin kopi. Suruh ngaritin rumput. Kagak ada anunya lu, kagak ada rupanya. Jul, kesembuhan banget. Dinginan stres gua di sini, stres. Lah. Mana duit kagak punya. Sedih amat gue ya, jadi orang susah ditindas mulu. Udah sama pemerintah ditindas mulu. Ada apa tuh namanya? PPKN apa tuh? Aduh, PPKN mah pelajaran gua SD. Iya ya, apaan ya? Itu dia PPKM para pencari kekayaan muda. Wah, ngepek berarti. Iya. Aduh, ampun dah. Pik. Lihat ikan enak banget. Opik. Ikan bisa ngomong. Lah, Pik. ini ikan mulutnya sama si Ijul doer. Mas ya. Monyong lu. Gua manggilin lu. Nyaman ngomong gua ikan, ngomong bibir gua pengen monyong. Buat apa? Ikan lagi begini-begini. Lu pas banget suara. Lu ngapa sih lagi ngerutu baik, kan udah gua ajak liburan biar kagak puyeng pala lu. Liburan tetap aja gua jadi jongos lu. Kan jaga imun tubuh, kalau di Jakarta kapan lagi apa sih, gimana sih itu ya? Pusing. Apa PP apa P Pempek. PPKM. Ini gua ajak liburan lu biar lu imun lu terjaga, lu sehat, nggak kena COVID-19. Orang mah kurung aja gua di kulkas, Jul, mendingan gua di kulkas banyak makan. Di sini gua suruh bikin kopi, suruh ngaritin rumput. Lu agak ada butik lu. Lu punya duit lu? Kagak. Lu punya duit lu ya? Kagak, lu tahu sendiri lu ngajakin gua dadakan begitu, gua lagi ngapain? Kan gede-gede banget. Duit lu kan gak punya duit. Nah, lu bohong-bohongin gua lagi aja. Bangun situ tuh. Enggak, gua mah gak percaya. Ini warna biru, lagi bengong orang lu. Gua tabok lu ya. Iya, lihat dulu tuh. Tuh. Wah. Iya. Rezeki gua nih. Ambil. Buat gua nih. Buat lu. Bener ya? Gua mah kagak biasa dengan 10 ribuan. Ini gua ngambil pakai apaan? Oh, no, tanggok. Nih gua ambil. Lumayan. Lumayan kan gua buat beli tales sih. Dari sono. Iya. Buat beli tales ntar lu tambahin ya. Iya, gua tambahin. Bener ya. Gua pegangin lu, gua pegangin. Allah, demi duit ini. Nih, berapa aja udah buat anuin dah. Ini pegang dulu. Ini tangan lu pegangin. Ambilin ya. Ya. Wah, lumayan nih Jul buat apa namanya? Ya ilah ini susah duit. Ya ilah, diambilnya ya. Handphone pakai bunyi lagi nih terus, Bik. Monyong itu. Telepon gua bunyi. Duit gua hilang dong, ngelem. Lu ambil. Betul. Duit kagak, basah kuyup gua. Ukurin. Dasar pesek. Lu sih lu. Sial lagi aja gua. Baik. Baik. Bangun ayo, bangun. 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 Mana sih? Lah masih di mobil ini. Mobil? Iya. Ini kok gua bisa di mobil, Jul? Emang lagi di mana tadi lu? Lagi bukannya di Pila. Pila mana sih Pila? Lah. Waduh. Kita tadi di Pila, Jul. Boro-boro di Pila, Pik. No, ada penyekatan, kita disuruh puter balik. Ah, ngimpi mulu lu. Kagak jadi ke Pila jadinya. Kagak, pulang lagi. Buset, ini gua udah bawa-bawaan udah kayak orang mau pindah. Ya. Kagak jadi. Syukur, kagak. Udah gua turun duluan. Ini masih di Cakung, Jul. Masih. La ilaha illallah. Kagak jadi lagi. Kagak jadi. Kagak lagi. Dulu. Handphonenya dipencet kagak bisa-bisa lu. Lah itu udah monyong. Tadi monyong belum. Cus. Action. Yang lain mah enak banget jalan-jalan pada. Action. Kenapa manggut aja bilang? Action, lu bilang action. Oh iya lupa. Gak ada.